Maya daos sa nga hingang kadang kay ano nga diri lang kita magpuro kaya ka kaya numan aton aton indipirensya maupay gudon taon aton ginurus tulyahan kita daw laini nga aton kamutan sugad man iniin waray kapu buwasa waray na ba ini Diyos nga katalwasa Diyos na lang ang labi hindi nga maarang sige na o kabuktuan na purusan na kita kay ang purusan palalawgan na pa babasta kaluyuhan kagugupan masira na kay alam raghal kakalwasan aari na naguuyak ang kabataan hasulod na eskwelahan ang humayun katbari dango kay palay ma mga hulihan katamsihan hasulod akalibayan kamurayawan kauswagan hingyapkan nga tanan sige na o kabuktuan magurusan na kita kay ang unusan palalawgan na pa papas na kaluyuhan kagugupan masira na kay alam raghal kakalwasan aari na berbotang basi higos Tuhan ining tahap-tahap basi hitikangan kay di na maantos sining hatiyan handa mo nga karupayakan bahal nga tuba bahal na manunawit diri na mungutol